Сывлӑх сунатӑп. Эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Надежда Яковлева. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Республикӑри пушӑ ҫӗрсем пирки мӗнпур информаци пӗр тытӑмра упранӗ. Лаптӑксен калӑпӑшӗ пирки, коммуникацисем пуррипе ҫуккине кашниех пӗлме пултарать. Февралӗн вуннӑмӗшӗнчен ҫул ҫӳрев хакланать. Транспорт карттипе усӑ куракансем вара укҫа перекетлеме пултараҫҫӗ. 70 ҫул каялла республикӑра театр ӗҫченӗсен союзӗ ӗҫлеме пуҫланӑ. 200 ытла сцена ӑстине пӗрлештерет вӑл паян. Министрсен кабинечӗ паян пурӑнмалли чи пӗчӗк виҫене йышӑнчӗ. Халӗ 5510 тенкӗпе танлашать вӑл. Малтанхи кӑтартуран 110 тенкӗ пӗчӗкрех ку. Ачасен пурӑнмалли чи пӗчӗк виҫи 5394 тенкӗ. Тивӗҫлӗ канӑва тухнисен 4327 тенкӗ. Ҫак кӑтарту Атӑлҫи округӗнчи ытти регионпа танлаштарсан чи пӗчӗккисенчен пӗри. Пурӗ вара министрсем 26 ыйту пӑхса тухрӗҫ. Ҫӑмӑл автомашинӑсене хӑвармалли лаптӑксене, кил-ҫурт таврашӗнчи ҫурт-йӗре юсама укҫа уйӑрса парассине тишкерчӗҫ. Ҫакна валли 122 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Ҫавӑн пекех машина хӑвармалли тӳлевлӗ лаптӑксен хакӗсене те йышӑнчӗҫ. Малашне Шупашкарти водительсен 50 тенкӗрен ытла тӑкакланма тивмӗ. Нумай ачаллӑ ҫемьесене ҫурт хӑпартма панӑ лаптӑксене ҫутӑ, газ тата шыв кӗртнӗ чухне ҫӑмӑллӑх памалли майсене палӑртрӗҫ. Министрсем йышӑннӑ тепӗр ҫӗнӗлӗх – ҫул ҫӳрев хакӗ. Февралӗн вуннӑмӗшӗнчен тӗп хулари автобуссемпе тата маршрутлӑ транспортпа ҫӳренӗшӗн 16 тенкӗ тӳлемелле пулӗ. Троллейбус хакӗ 14 тенкӗ. Пӗрлӗхлӗ транспорт карттине туяннӑ ҫынсем вара укҫине перекетлеме пултараҫҫӗ. Раҫҫейри хӑш-пӗр хулара пурӑнакансем ҫул ҫинче темиҫе ҫул ӗнтӗ электронлӑ майпа тӳлеҫҫӗ. Чӑваш Ен те ҫӗнӗлӗхе 2009 ҫултах кӗртнӗ. Ӑна чи малтан Канаш хулинче тӗрӗслесе пӑхнӑ. Уссине туйсан программӑна ытти ҫӗрте те пурнӑҫа кӗртме шутланӑ. Ӑна валли республика бюджетӗнчен сахал мар укҫа уйӑрнӑ. Унпа чи малтанах терминалсем тата электронлӑ енчӗксем туяннӑ. Терминалсене пӗлтерех туяннӑ. Ун ҫинех кашни терминал 34 тонна. Ун чухнехи ҫак ҫӗнӗлӗх электронлӑ карта пӗрремӗшӗ ӗнтӗ кондукторсен ӗҫне ҫӑмӑллатать. Иккӗмӗшӗ вак укҫа шутламалла мар. Ну, виҫҫӗмӗшӗ ҫак ӗҫ малалла кайсассӑн, ну, пассажирсем ҫак общественный транспорт ҫине ытларах ларма пултараҫҫӗ. Малашне хулари автобуспа тата маршрутлӑ таксипе ҫӳренӗшӗн 16 тенкӗ тӳлемелле пулӗ. Электронлӑ енчӗкпе усӑ куракансен вара сахалрах – 15 тенкӗ. Ҫӗнӗлӗх троллейбуспа ҫӳрекенсене те пырса тивет. Февральте троллейбус ҫинче 14 тенкӗ пулать. 14. А электронлӑ карттӑпа пӗр тенкӗ йӳнӗрех пулмалла. Паян терминалсем мӗнпур троллейбуспа автобус ҫинче пур. Нумаях пулмасть ҫӗнӗлӗхпе тӗп хулари 62-мӗш маршрутлӑ транспорт ҫинче те усӑ курма тытӑннӑ. Электронлӑ ещӗке 100 тенкӗрен пуҫласа 1000 тенкӗ таран укҫа хума пулать. Вӑл вӑхӑт иртсен те ҫухалмасть. Пассажир хӑйӗн карттине терминал ҫине сӗртӗнтерсен билет пичетленсе тухать. Ун тӑрӑх вара электронлӑ енчӗкре мӗн чухлӗ укҫа юлнине пӗлме пулать. Енчен те вӑл ҫӗмрӗлсен е ҫухалсан, кун пирки тӳрех ятарлӑ службӑна пӗлтермелле. Электронлӑ карттӑ ҫине пурте куҫса ҫитменрен кондукторсен укҫа хутаҫҫипе билет ҫыххине халӗ те илсе ҫӳреме тивет. Ҫӗнӗлӗхе чи малтан пурте шикленсе йышӑннӑ. Халӗ вара нумайӑшӗ, уйрӑмах кондукторсем, кӑмӑллӑ. Ну, малтан эпир пӑшӑрханнӑ, ӗҫлеме йывӑр пуль тесе. Но питӗ лайӑх. Хӑвӑрт шутлама пулать укҫа. Раз кӑларан та раз проверяттан та раз пропускаттан та раз чек тухать уже. Татса тӑмастӑн, туса тӑмастӑн. Ма килӗшет. Паян электронлӑ карттӑпа республикӑра пурӑнакан 45 пин ҫын усӑ курать. Вӗсем пӗр уйӑхра 2 миллион хут ҫул ҫӳрени паллӑ. Кӑмӑл тӑвакансем карттӑна 24 пунктра туянма пултараҫҫӗ. Мартӑн пӗрремӗшӗччен ӑна тепӗр 19 вырӑнта сутма пуҫласшӑн. Апрелӗн пӗрремӗшӗ тӗлне тӗп хулара пурӗ 50 пункт пулмалла. Олеся Русакова, Андрей Спиридонов, Республика. Халӗ ҫул-йӗр ҫинчи лару-тӑру пирки. Республикӑра сакӑр авари пулнӑ, икӗ ҫын вилнӗ, саккӑр аманнӑ. Ӗнер Ҫӗрпӳ районӗнче ҫӑмӑл автомашинӑпа пыракан водитель транспорта чарайманран хирӗҫ ҫул ҫине тухса кайнӑ, фурӑпа пырса ҫапӑннӑ. Ҫӑмӑл автомобиль водителӗ вырӑнтах вилсе кайнӑ. Унпа ҫумлӑ ларса пыракан хӗрарӑм аманнӑ. Ӑна больницӑна илсе ҫитернӗ. Виҫӗмкун каҫкӳлӗм Канаш районӗнче КАМАЗ водителӗ 82 ҫулти кинемее ҫапса хӑварнӑ. Вӑл ҫул урлӑ юраман ҫӗртен каҫнӑ. Кинемей вырӑнтах вилсе кайнӑ. Икӗ талӑкра инспекторсем 20 ӳсӗр водителе тытса чарнӑ. Кӑҫалтан Раҫҫейре хаклӑ мар тата сахал хутлӑ ҫуртсем ҫӗклес тӗлӗшпе федераци программи ӗҫлеме пуҫлать. Ҫак тӗллевпе бюджетра 600 миллиард тенкӗ пӑхса хунӑ. Чӑваш Республики пилот регионсен йышӗнче. Халӗ строительство валли ҫӗр лаптӑкӗсем хатӗрлеҫҫӗ. Кун пирки паян ҫӗр хутшӑнӑвӗсен тата пурлӑх министрӗ Светлана Енилина каласа пачӗ. Республикӑра паян инвестици проекчӗсем валли пушӑ ҫӗрсене хатӗрлеҫҫӗ. Тӗп ӗҫ ҫакӑн пек лаптӑксене тупса палӑртасси тата шута илесси. Ҫакӑ информаци уҫӑ. Паянхи кун эпир ҫакӑн пирки баннер хатӗрлерӗмӗр. Ҫак баннера ӑна вырнаҫтарнӑ министерство сайчӗ ҫинче те вӑл, правительство сайчӗ ҫинче те пур. Ҫакӑнта кӗрсессӗн инвесторсем те ҫак ҫӗр лаптӑкӗ пирки пӗтӗм информацине илме пултараҫҫӗ. Ӑҫта вӑл вырнаҫнӑ, мӗнле унӑн кадастровый номерӗ, мӗн хак унӑн кадастровый хакӗ тата унта пур-и инженерный коммуникацисем е ҫук, ҫук пулсассӑн мӗн чухлӗ расстоянинчен ҫак панчен коммуникацисем патне ҫывӑҫӑнма пултарать. Хальлӗхе реестрта ҫичӗ лаптӑк пирки пӗлме пулать. Информаци пӗрмай ҫӗнелсе пырӗ. Ку ҫӗрсем республика харпӑрлӑхӗнче. Пурлӑх министерстви муниципалитетсенчен те информаци кӗтет. Паянхи кун муниципалитетсем вырӑнти муниципалитетсем хӑйсен ҫӗрӗ пирки, хӑйсен ҫӗр лаптӑкӗсем пирки информаци пачӗҫ пире вӑл 59 лаптӑк. Паянхи кун ҫак лаптӑксене Министерство строительстви пӑхса тухать. Вӑл пӑхса тухнӑ хыҫҫӑн вӑл хӑйӗн сӗнӗвӗсе сӗннӗ хыҫҫӑн вӑл ҫак ҫӗр лаптӑкӗсем ҫакӑ ҫак информаци ресурсне вырнаҫтаратпӑр. Федераци харпӑрлӑхӗ шутланакан 18 лаптӑк тӗлӗшпе те ӗҫ-пуҫ пырать. Строительство министерстви ҫурт тума юранипе юраманнине тӗрӗслет. Ҫӗрсен списокӗ тӗллевлӗ усӑ курман лаптӑксене тавӑрнипе те пуянланать. Акӑ хӑш-пӗр инвестор туяннӑ е арендӑна илнӗ ҫӗр лаптӑкӗ ҫинче ҫурт-йӗр хӑпартма васкамасть. Кун пек тӗслӗхсенче пурлӑх министерстви суда тавӑҫ тӑратӗ. Яваплӑха туйман строительсене штраф тӳлеттерме пулать, ҫак майсемпе те ытларах усӑ курӗҫ. Республикӑн ял хуҫалӑх ҫӗрӗсене чи малтан туянма ирӗк пур, анчах хӑшӗ-пӗри ҫак йӗркерен пӑрӑнма тӑрӑшать. Ҫӗр хутшӑнӑвӗсен министерстви вӗсене суд урлӑ каялла илет. Паян 130 гектар тӗлӗшпе йышӑну пур ӗнтӗ. Каярахпа ҫак лаптӑксене усӑ курмалли тӗллевне улӑштарса ҫурт тумаллисен йышне кӗртме пулать. Пӗрлехи ресурсри ҫӗрсем ҫинче инвестици проекчӗсене аталантарӗҫ. Кунта ҫурт-йӗр хӑпартӗҫ, промышленноҫ паркӗсем, технопарксем, бизнес-инкубаторсем тӑвӗҫ. Вӑл шутра лаптӑксене хаклӑ мар ҫуртсем тумашкӑн та уйӑрӗҫ. Ҫӗр лаптӑкӗсене инвесторсем аукцион урлӑ илме пултарӗҫ. Ҫӗр налогӗпе танлашать арендӑна тӳлесси. Ҫакӑнта ӗнтӗ ҫак ҫӗр лаптӑкне илекенсем пулаҫҫӗ ҫавӑн пек организацисем, хӑшӗсем самый сахал хакне параҫҫӗ ҫак ҫӗр ҫинче строить тунӑ квадратный метр пурӑнмалли ҫуртшӑн. Хваттер йӳнӗ тени вӑл пахалӑхсӑр тенине пӗлтермест. Ку енӗпе йӗрке пуриншӗн те пӗр. Хаклӑ мар ҫуртсем валли уйӑрнӑ ҫӗр лаптӑкӗсем те хула е ял таврашӗнче пулӗҫ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Андрей Спиридонов, Александр Петров. Чӑваш Республикинчи театр ӗҫченӗсен пӗрлешӗвӗ йӗркеленнӗренпе 70 ҫул ҫитрӗ. Ӑна Пӗтӗм Раҫҫейри театр обществи Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи вӑхӑтӗнче пуҫарса янӑ. Паян союз хӑй тӗллӗн аталанса пыракан хастар пӗрлешӳ. 211 ҫынна пӗрлештерет вӑл. Пӗрлешӳ режиссерсемпе артистсене, ӳнерҫӗсемпе гримерсене, мӗнпур театр ӗҫченне пӗрлештерет. Вӗсене пырса тивекен чи ҫивӗч ыйтусене татса пама тӑрӑшать. Пултарулӑха туптама та, пур енлӗн аталанма та, пурнӑҫри йывӑрлӑхсене парӑнтарма та пулӑшать. Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ артисчӗ Петр Садовников унта вунӑ ҫул каяллах кӗнӗ. Эпӗ хам питӗ кӑмӑллӑ пӗрлешӳ мӗнле ӗҫленипе, мӗншӗн тесен вӑл уявсем кӑна йӗркелесе памасть театр ӗҫченӗсене. Тӗслӗхрен, ватӑ ҫынсене камӑн те тивӗҫлӗ канӑва кайнӑ, вӗсене яланах вӑл пулӑшма тӑрӑшать. Кашни артиста кам театра пӗтӗм чунне, пӗтӗм ӗмӗрне панӑ, ҫавсене яланах май килнӗ таран пулӑшса пырать. Артистсемпе сцена ӗҫченӗсене пулӑшасси пирӗн тивӗҫ, палӑртать Константин Иванов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗн илемлӗх ертӳҫи Валерий Яковлев. Вӑл театр ӗҫченӗсен пӗрлешӗвне чылай ҫул ертсе пынӑ. Ҫавӑнпа та артистсен ыратӑвне, социаллӑ ыйтӑвӗсене ҫӗклессине яланах мала лартнӑ. Ӗлӗкхипе танлаштарсассӑн ытлашши пулӑшма та йывӑртарах. Хӑй вӑхӑтӗнче, калӑпӑр, Нина Ильинична Григорьева председатель пулнӑ вӑхӑтра ҫак пирӗн пӗрлешӳ. 14 хваттер туса панӑ артистсене тата театрта ӗҫлекенсене. Халь ӑна ӗненме те йывӑр. Мӗншӗн тесен пурнӑҫ улшӑннӑ, халь ун пек хваттерсем памаҫҫӗ. Хӑй мӗнле пултарать, мӗнле вӑйӗ ҫитет, ҫавӑн пек пурӑнать ӗнтӗ театр ҫынни те. Ҫапах та алӑ усса ларакан организаци мар вӑл. Паян театрта ӗҫлекенсем аслӑ ӑру пирки те манмаҫҫӗ. Ҫулсерен театр ӗҫченӗсен пӗрлешӗвӗ ватӑсене чыслас тӗллевпе пултарулӑх каҫӗсем, уявсем ирттерме тӑрӑшать. Хамӑр пӗчӗкке пулӑшу паратпӑр пулсассӑн яланах кашни уяврах вӗсене палӑртма тӑрӑшатпӑр укҫа-тенкӗпе. Вӗсем, паллах ӗнтӗ, ҫуклӑ ҫынсем, пенси пӗчӗккӗ. Шел пулин те, хамӑр республикипе ҫав тери паллӑ артистсемех вӗсем. Мӗн тӑвас тен, ҫавӑн пек пурнӑҫӗ. Ҫавӑнпа пулӑшма тӑрӑшатпӑр. Унтан тата вӗсене пӗр-пӗринпе тӗл пултаратпӑр. Вӗсен укҫа-тенкӗсӗр пуҫне тата тунсӑхлаҫҫӗ, пӗр-пӗринпе курса калаҫасшӑн килте ларнипе мар. Ку енӗпе те, ман шутпа, питӗ пархатарлӑ ӗҫ. Ҫак йӑлана малашне те пӑрахӑҫласшӑн мар пӗрлешӳ членӗсем. Аслисене хисеплесе кӗҫӗннисене ҫул уҫса парассине тӗпре тытса пыраҫҫӗ. Ҫакӑ ҫулсерен фестивальсем ирттерме, тӗрлӗ ӑрӑва тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлеме май парать. Чӗнтӗрлӗ чаршав республикӑри кашни театр ушкӑнӗн чи сумлӑ ӗҫӗсене хакласа чыслама май парать. Сезон уҫӑлнӑ чух ирттерекен чаршав уҫӑлсан фестивальте вара театр трупписем хӑйсен ҫӗнӗлӗхӗсемпе паллаштараҫҫӗ. Чи пысӑк ӗмӗт конкурсра кашни артист хӑй тахҫантанпах калӑплама ӗмӗтленнӗ сӑнарӗпе паллаштарма пултарать. Пӗрлешӳ ӗҫченӗсен тӗллевӗсем пысӑк, ҫавра ҫула та туллин ирттерме хатӗрленеҫҫӗ. Кӑҫал вӑт юбилей ҫулӗнче эпир халь апрель уйӑхӗнче палӑртасшӑн хамӑр юбилей. Юбилее. Ҫав вӑхӑта эпир электронлӑ альбом кӑларасшӑн. Ӑна эпир Патшалӑх архивӗ современный хальхи вӑхӑтри тата историллӗ архивпа пӗрле ӗҫ плана кӗртнӗ. Вӑл ӗҫпе халь эпир пуҫланӑ материалсем пуҫтаратпӑр, ҫав электронлӑ альбома кӑларасшӑн. Электронлӑ альбом театр ӗҫченӗсен пӗрлешӗвӗн членӗсемпе ертӳҫисен ячӗсене пӗрлехи базӑна пӗрлештерӗ. Паянхи куна илсен вӗсем 211-ӗн. Ҫак туслӑ йыша 2011 ҫултанпа Чӑваш халӑх артисчӗ Геннадий Павлович Медведев ертсе пырать. Ҫамрӑксене ҫул уҫса парса, аслисене сума суса аталанассинчен пахи нимӗн те ҫук, тет вӑл. Республика кӑларӑм валли Регина Тимофеева, Александр Петров. Ҫакӑнпа пирӗн паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сыв пулашатӑп. Чипер юлӑр. Пирӗнпе пӗрле пулӑр, Чӑваш Ен наци телевиденийӗн кӑларӑмӗсене пӑхӑр.